Salut Internet. Malien Malika Mangano. Malien ne dɔgɔninw ko k'a kɛra fama ye tiɲɛ nka cɛ a bɛ kɛ cogo di an faso la yan fantan jo tɛ kɛlɛ la fantan jo kɛlɛ walasa i k'o ye i bɛ mɛn munumunu caman na o la dɛ nka malien sɛgɛ ka sɛden ta o bɛ bɛn nka k'i sigi sɛkulu sanfɛ sɛtigi ɲɛna ka sɛden dun a na kɛ sɛtigi ka ɲamadenya nafu ye o la ne dɔgɔninw n bɛ se ka fama de ka sɔrɔ n mankan ma bɔ nka ne mankan dabilali o ma nɔgɔn dɛ aw kana jɔrɔ aw kana hami an bɛ ɲɔgɔn bolo o jɔrɔ kana aw minɛ yɛrɛ bari aw ni ne ni aw fo don janko ka da kan ni ne y'aw to yen faso in jigi karila ni ne y'aw to yen kabila cira ni ne y'aw to yen an ka jamana ta tiɲɛna o tuma aw ma mɛn wa ko jɛgɛ jigi ye bajibaw ye kɔnɔ jigi ye yiribaw ye nka denw jigi ye wolobaw ye nka jamana jigi ye a denmisɛnw ye aw bɛ se k'a faamu ten ko ni denmisɛnninw daminɛla denmisɛnninw tɛna kodɔn n'olu ma kodɔn jamana ta tiɲɛna jamana tɛna kodɔn jamana bɛ taa sentigɛ samara kɔnɔ aw bɛɛ sigilen ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la maa si tɛna kuma tuguni an bɛ cɛsiri bɛɛ la walasa an da kana se ka minɛ an na walasa an hakilila kana se ka minɛ an na walasa an kuma da o kana minɛ anw na anw ka se ka hakilina fɔ aw ka hakilina faamu hakilina in ka don hakili la k'an ka faso la yanga k'an ka faso kɔrɔta k'an ka faso kanu don denmisɛnninw dusukun na k'an ka faso yanga k'a don denmisɛnninw hakili la walasa an k'a dɔn k'a fɔ ko faso kɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ yen faso ɲɛ dɔwɛrɛ tɛ yen faso kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ yen foyi tɛ yen ni faso tɛ ne dɔgɔninw ni aw banna mali jigi karila ni aw ma faamu mali jigi warula ni aw ma sɔn fo ka taa mali sa a b'a sentigɛ samara kɔnɔ na a tɛ bɔ yanni diɲɛ wuli cɛ fo aw ka dɔn ko mali sini ɲɛsigi aw don n'o tɛ anw tilala ka da kan an wolola ni fɛn dɔ ye an hakili la janfa waso kalo jigitanya kalabanciya ani ŋanamu ani kodɔnbaliya o bɛɛ wolola mun na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛɛ sigilen filɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la mali filɛ lahala mun na sisan a dogolen tɛ diɲɛ latigɛ maa la a dogolen tɛ maliyɛn si la a dogolen tɛ farafinna den si la bi an bɛ minɛ cogo la bi hali wulu ka fisa ni anw ye bi an bɛ minɛ cogo la bi hali bagan minɛ cogo ka fisa n'anw ye bi an ka jamana bɛ lahala bi walahi ala anw t'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la ko mali bɛna laban nin cogo in na maliyɛnw ko ja ko n'i ma sa ko fɛn bɛɛ juru b'i la saya de ye mɔnɛ ko n'i ye bakɔrɔn ye sabari dɔn na surugugolo sanfɛ saya de kɛra mɔnɛ mandenkaw ko n'i ye sɛ ye muru jago la waati o waati danga wulila a nɔfɛ maninkadenw ka sunjata wuli k'i kɛrɛ don dɔɔni i k'i faso tacogo lajɛ bamandenw ka da
Monzon Kolobakari ikira don Johnny igi faso igi fa jamana tato lajɛ I faso iga tato lajɛ sinifodenw ka cɛba I nɔgɔma dɔɔni kaburu kɔnɔ igi faso tato lajɛ ne ko basi tɛ wa filadenw ka basi sama ɲɛna ala a y'aw kɔfilɛ jamana in na dɔɔni a y'aw kɔfilɛ faso la dɔɔni a y'aw kɔfilɛ fadɛmɛ la dɔɔni a y'aw kɔfilɛ aw taara k'aw den minnu to a kɔ a y'aw kɔfilɛ na dɔɔni an tatɔ filɛ ŋaɲa fɛ an tatɔ filɛ ji fɛ diɲɛ bɛ ka yɛlɛ anw na fadenjugu bɛ ka yɛlɛ anw na diɲɛ denjugu bɛ ka yɛlɛ anw na u nana anw minɛ k'an kɛ ko bɛɛ yan ko anw tɛ se foyi la k'anw ye fantandenw ye k'anw ye nusɔgɔtɔw ye k'anw ma kɛɲɛ ni foyi ye ko wa k'ale anw ma kɛɲɛ ni alabato ɲuman ye Jakite Bamaɲɛ tɛ wa mɛ I Kulubali Bidɔn I yɛlɛma I numan fɛ bolo fɛ I k'an sɔn hakili dɔɔni na I k'an sɔn dusu dɔɔni na ko fadenw ni diɲɛ bɛ ka taa ko anw ni kumasulu bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni daga sunɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni tɛgɛ jan ka kɔrɔta ko Ala bɛna anw sɔn ko an n'o bɛ ɲɔgɔn na depuis diɲɛ ka di fo bi a ma taa an tɛ taa wa an tɛ maa ci Touré Mandemori Samori Iji kɔfili denw na sa I ka kɛlɛ ŋaniya jigin anw kɔnɔ I ka kɛlɛ dusu jigin anw kɔnɔ I ka kɛlɛ sariya jigin anw kɔnɔ I ka kɛlɛ taabolo jigin anw kɔnɔ an ka ɲɛsin maaw ma an ka ɲɛsin fadenjugu ninnu ma an ka ɲɛsin bɔrɔjan ninnu ma an ka ɲɛsin burudamɛ ninnu ma k'u kɛlɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko anw fa de taara ka tiɲɛ dɔ to anw kɔ ko n'o ye cɛfarinya kɛnɛ ko n'o ye waso kɛnɛ ka waso k'an disi gosi k'a fɔ anw fa jamana an b'a mara wa hali n'an kan ka mɔgɔ wɛrɛ ta mara mɔgɔ wɛrɛ man ka na anw mara I kɔfilana dɔɔni Bamaliba mun bɔnna de jiginni kan mun kumasulu de ser'i ma mun siba de ser'i ma mun labankojugu ser'i ma an ye mun kɛ walahi an ma foyi kɛ ko n'i ye su majamutɔ ye tigɛ kɛra ɲɛnɛmaw la maliyɛnw a fɔ ka girin kuma ma se fo ka wuli kuma ma se ka wuli k'i jɔ ni Mali a kuma ma se dɔɔni wa an t'an sigi an ka lajɛ Mali bɛ ka ci bɛɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la Mali citɔ don maliyɛnw a fɔ an mɔkɛ mun seko kɛ wa a fɔ an mɔkɛ mun nin di wa a fɔ an mɔkɛ mun ka diɲɛlatigɛ di wa a fɔ an mɔkɛ mun si bɛ kɛ baara la anw ye ka ni dugukoloba ye fara ɲɔgɔn kan k'o di anw ma ko an ka waso n'o ye ko an k'an gɔli waga n'o ye ko an k'an kaba waga n'o ye ka diɲɛ yala k'a fɔ anw ɲɛna ko olu bɔnna y'anw ye ko an ka na siran o ma fɔ anw ye wa munna an sigilen don jamana in bɛ ka tila anw ɲɛna bɛɛ ɲɛna kama t'i ɲɛna o t'a la k'i t'a kalama o t'a la bɛɛ b'a kalama jamana in filɛ ka tila anw de ɲɛna anw de tile la an bɛ mun fɔ an denw ye maliyɛnw e bɛ sɔn k'i den lajɛ sini e bɛ sɔn k'i mɔden lajɛ sini k'a fɔ e ɲɛna ko jamana in tilala k'e de to tile la k'e tun bɛ tile mun na don min na ko jamana in cira k'e to yen ko jamana in tilala k'e to yen maliyɛnw u filɛ ka kɔrɔ min na maliyɛnw anw de ɲɛna anw de tile la kɔrɔ filɛ minɛtɔ filɛ anw de la masa maliyɛnw an bɛ lakale cogo di an bɛ lakale ni da jumɛn ye an bɛ miiri an fakɔrɔ su la cogo di ka lakale an bɛ miiri an mɔkɛ su la cogo di ka lakale tout mort. Le président de la République, le chef de l'État, les ministres, les députés, les maires, les préfets et sous-préfets, les commerçants, les fonctionnaires, les étudiants. Notre pays, Bamaliba, est au bord du désastre. Notre pays est mourant. Pourquoi? Nous sommes tant humiliés. Pourquoi? Pourquoi nous sommes tant bafouillés? Pourquoi nous sommes autant frappés dans notre dignité, dans notre orgueil? Pourquoi sommes-nous autant frappés, percutés dans notre âme, dans notre esprit et dans notre chair? Qui parmi nous, qui parmi vous nous sauvera de cette humiliation? La voix de notre âme. Otete malawa, amuso tenwa, akamali tenwa, atoroba tenwa, atemzen tenwa. Mumena mali boni dinga kono wa. Ote. Tout mort. Jaba. Les chefs religieux, les leaders religieux. Amo foka dobe sanawa, amo foka dobe diebe konyawa, amo foka dobe moke famaiwa, kabe moke fantaiwa, amo foye ko se kolawa, amo foko audi alakadi, amo foye ko nawe doge ko alaba menewa. Atumisa. No se kola. Amo fo. Depuis la nuit des temps, ayasi on dans la garantie là, ayasi on dans la calabantia là, ayasi on dans la dangrabaya là. Ka on haklitie, ka on yesha oma, ango bato, ka oge kirawe, ka oge alawe, ka foye na ka de sanga jina tkenye ani anga laharanye. Atumuni sisa. Abe mundo akoke jamana in chitofle jamana in klala kaba aw reskile nyana onyebala aw chiteka kuma tout mort
Hey, c'est gay. La jeunesse malienne continue à dormir, continue dans l'inconscience, continue dans l'insouciance, continue dans la malédiction, continue dans la drogue, continue dans le sexe, continue dans vos irresponsabilités, continue dans vos calculs mensongers, égoïstes, individualistes, avides d'argent et de sexe. Tout mort avec un baigneur. La jeunesse continue dans l'ignorance, continue d'être mouton, continuez de vendre l'avenir de vos enfants, continuez de vivre aux dépens de ces hommes politiques indignes, malhonnêtes, malpropres qui n'ont aucun mérite d'être maliens. Douimbechi, Camber Betoakoner. Et la jeunesse, entre ma vie, mon avenir, ma patrie, continuez de suivre ces hommes dits religieux, ces hommes farfelus, ces hommes ignorants, ces hommes incultes et barbares dignes d'une génération du 6e siècle. La jeunesse continue de troquer notre avenir contre quelques billets de banque. Mais l'histoire nous jugera. Ate fo chiko, an kelengre chiko, ni be kan benyane an bem naye. Mais amena mune fo an donye, amena mune fo an mo donye. Eh, imoro ka waso ni moke ka waso ni faya kadi. Na an donye se ka waso na yewa. Ayi, ate shila. Foki sa. Ite so nga video ye kienige. Anga sigi, anga laje. Anga na kumare. Anga sigi dron. Avec Anyana. Tout mort. L'autorité de l'éducation et de l'enseignement supérieur. Les enseignants, les professeurs. Oti miridon. Oti tachidoni. Ataro nga fuka on digi karlawa. Aw yaga kalanche ni apekata op me gisrowa muna aw be feka dunga kalanche muna aw be feka mali kalanche o te sebal aw ta donga foko jamana sirinya sigiye a école don yewa ata donga jamana sirinya sigiya a demsanu yewa muna aw be fra demsanu nga ka duginchi muna aw be fra demsanu nga ko tradi nyogoma ka jamana nchi o te sebal o be kuye war no fe muso no fe entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants, permettez-moi de vous rappeler que la richesse d'un enseignant n'est pas son salaire, ni le nombre du string collecté sous le coin de son lit, mais des citoyens éduqués, modélés par ses propres chiens. Permettez-moi de vous rappeler encore une fois de plus, l'éducation c'est la base de toute réussite. Et c'est quand l'éducation échoue, rien ne réussira. Regardez les choses en face. Qui aurait pu imaginer que les soldats vont fuir devant l'ennemi pour plonger dans le fleuve et se donner la mort? Qui aurait cru cela? Qui aurait cru que le Mali un jour sera une passoire où même les simples chercheurs d'un pays voisin nous feront fuir? Ça c'est votre Mali. Ça ce n'est pas celui de Modibo Keïta. Ça ce n'est pas notre Mali que nous connaissons. En cas d'on, une société bien éduquée repose sur ses enseignants. Ceux qui veulent y devenir millionnaires, milliardaires dans l'enseignement, abandonner ces métiers nobles au lieu de tronquer les stylos rouges aux strings rouges. Okma Omayewa, le jeune malien part à l'école, mais il y a une tête vide de raisonnement et de réflexion. La seule chose à bien appris à l'école, c'est la violence. Fanene ani banene, ani ga bese ta nyonga kama nyonga bese. Entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants, vous n'avez pas honte de voir vos enfants dans cette condition, dans cette médiocrité-là. Pourtant, il y a quelques années, les étudiants maliens furent les plus enviés des sous-régions. Le Malien est un des indexés, des bosseurs, des hommes intègres et des hommes intelligents et les plus courageux dans les plus grandes universités du monde. Okma, Ovoratu Tarami. On te mérite donner à Katashi, hein? Tout mort. La Bitanie de Rotoron. Malika, entre la foi, la dignité et la déontologie. Quand l'hôpital se fout de la charité, on voit les docteurs violeurs de patients. On voit les docteurs qui volent les médicaments des patients. On te taché à Miridoni. Tout mort. Les griots, entre l'honneur, la dignité et mes ancêtres. Les griots musiciens, les griots poètes, dépositaires de la tradition orale. Ni moye façon une digi kara, aye façon une taxe. Ni moye façon une janfa, aye façon une digi dingono, ka datu. Aw ma foyi bila wari ɲɛ, aw ma foyi bila sanu ɲɛ, aw ma foyi bila bazɛnbaw ɲɛ. Aw ye faso in janfa, aw ye faso in fofo aw nɔfɛ, ka faso in tɔgɔ tiɲɛ, ka faso in bila nimakara la. Honte à vous, tout mort. Ske, Jabar. Les forces de l'ordre, les agents routiers, ko Bamanko, ko n'i ye sanu suɲɛ galon dalen sɛ la,
Adara dabagala. Bari, ale dani dugu ka sunu. Wa aseme bega so. Faso bosom bagaw. Audu. Nga. Ate fo ala ko. Tout. Eh Malion. Ko jigila tike sanga fo baga. O fiento e. Kadaka. Ale ke mogo nyakundo, mogo hinete do ale la ka sanga la se. Bi ambe yoromna. A dogolente mala. On kɛra fala ye, on kɛra yatimɛw ye, ngo on kɛra nantankolow ye diɲɛ ɲɛfɛ, on kɛra kɔnɔtɛ warataw ye, jigiyɔrɔ tan, an ma kɛɲɛ ni san ye, an ma kɛɲɛ ni dugu ye, wa hali n'an sigira yiribolo la, an kun ma sululen don, an ma kɛɲɛ ni kɔnɔ ye, waraw banana. A fɔ diɲɛ n'a bonya bɛɛ, jinɛ kunnakun kan, jamana foyi tɛ yen ɲɛdɔnbaga ma sɔrɔ mɔgɔ si la ni anw tɛ. A fɔ malankolon ma ɲɛsin jamana foyi ma, ka ɲɛdonna kɛ jamana foyi ma, fo Mali jamana ba in fɔlɔ ni tɔgɔ min tun b'a la, ni jama tun bɛ siran ɲɛ, ni diɲɛ tun bɛ siran ɲɛ, ni farafina tun bɛ siran ɲɛ, wa an dafɛdugu bɛɛ tun bɛ siran ɲɛ. A fɔ u ma ɲɛdonna foyi sɔrɔ fo anw fa jamana. Maliyɛnw, a fɔ nin ye anw fa dugukolo tatɔ ye ji fɛ tan. Ni maa t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni cɛ t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni muso t'a kalama, a fɔlen filɛ. Ni denmisɛn t'a kalama, a fɔlen filɛ. Maliyɛnw, ni an sɔnna nin ka taa ka bɔ an tɛgɛ kɔnɔ, ni an sɔnna an fa dugukolo ka gosi an na tan, yɛrɛ faga ka sɔn an bolo n'a bɛɛ. An ka kan ni yɛrɛ sudɔ ye, an ka kan ni yɛrɛ datugu ye, wa an ka kan k'an daminɛ yanni diɲɛ wuli cɛ. An da man ka ye cɛw bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye, musow bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye, dugu bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye, denmisɛnw bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye. Maliyɛnw, ni jigilatigɛ tɛ fila ye, ni tɔɔrɔ tɛ fila ye, ni ɲani tɛ fila ye, an ye dɔ kɛ. A y'a fɔ Baba Modibo ye, Keita, ko an kuma sulen don bi, u ye kɛlɛ mun kɛ, k'u y'u yɛrɛ jini mun kɛ, k'u yɛrɛ golo bɔ k'a da, mɔgɔw ka taama kan walasa u bɛ se ka ni dugukolo récupérer k'o dɔn ma, ko an filɛ ka dugukolo di fadenw ma u bɛ ka taa n'a ye. K'a ka yafa. A y'a fɔ Fili Dabo ye, Sissoco, k'a ka yafa. Ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, Cɛkɔrɔ Bagayogo ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, Kisima Dukara ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, Charles Sama ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi, ko Saka Kone ko don. A y'a f'u ye k'u ka yafa. A y'a fɔ denwolomusow ye, denwolomuso minnu den tora kɔrɔn fɛ, ko mɔgɔ ba ma denwolo ka fisa u ye, k'olu ye saya kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ faso tilali kan, olu ɲɛnɛma ɲɛna. A ye yafa. A y'a fɔ filiyamusow ye, ko furumuso cɛ ta aw ta ɲɔgɔn bɔ, k'olu ye saya kusa, olu ye saya ta ani k'u ɲɛnɛma ɲɛna faso in ka tila u ɲɛna. A ye yafa. A y'a fɔ yatimɛden ninnu ɲɛna, a y'a fɔ ni yatimɛden ninnu ɲɛna ko mɔgɔ fa t'u ta ɲɔgɔn bɔ, ko wolofa t'u ta ɲɔgɔn bɔ, k'u faw y'a préféré, k'u faw y'a kanu ka t'u da dugukolo 7 ni ɲɔgɔn cɛ, o ka fisa ko Mali ka tila olu ɲɛnɛma ɲɛna. A ye yafa. Entre ma fierté, le Mali, mon âme. Nga, a y'a fouillé, comme nous m'adons, ou bien adons. Ce pays-là, le Mali ne sera pas divisé, ni amputé d'une portion de sa terre. Koubayou ou le Tromna, ou bien ça, Kataka Malito ou Tchouklé, non. C'est vrai qu'il y a Tori, non, il y a Teti Kabwana. Ceux qui ont mouru par cet esprit que le Mali est un grand pays, on m'a fait Mali Beto, Mali Triala, Mali Beto, Mali Bayala, Mali Beto, Jamana Bayala. Nga, amenali. Par cette occasion, je m'incline devant la mémoire de tous ces acteurs, ces grands hommes qui ont su aménager ces pays, qui ont donné leur sang pour ces pays et qui ont juré au Mali l'âme nationale. One love. À la mémoire de tous ces soldats tombés au front, voici mes soutiens pour eux. Si j'avais le droit sur ma vie auprès de Dieu, j'aurais préféré me décapiter en morceaux en mémoire de ces soldats tombés au front. One love à vous tous.
entre la vie, la fierté, la dignité, la loyauté, le Mali, ma nation, mon âme. Signé Malika, la force invisible, le lynx, la main de Dieu. Ma patrie.